Kisah para penganang. Kitalah pemangku api. Kukira kamu adalah sebuah pohon kokoh yang kuat menopang segala amarah terendap dan segala kesah yang bisa kugantung di rantingmu. Tapi nyatanya kamu hanya sebuah ranting kering yang bahkan tak sanggup menopang diri sendiri. Kamu patah, rantingmu mudah gugur. Ku sentuh, ku tarik sedikit, sudah bukan mengartikan tentangmu. Apabila aku ungkap seluruh cinta, mungkinkah kamu pergi? Hilang, semakin menjauh tertiup angin. Terbang entah ke bagian penjuru mana, hingga akhirnya yang kudapati hanya sekedar sunyi. Di saat itulah bulan sabit hadir, lampunya di pangkuan malam tampak jelas, walau redupnya menyentil sisi hati. Tapi mengapa? Mengapa tiadamu malah memunculkan kenangan kala itu? Senyum manis, hangat pelukan, bahkan bisikan mesra, dan bara kecupan yang tak sengaja singgah di antara kita. Kenangan adalah kita yang sekarang. Kenyataan di antara kita tidak lagi ada. Hanya derai air mata yang menjadi penghias setiap senja. Kesibukan di antara kita adalah pemecah asaku. Menatap dan mengingat masa bersamamu hanya sebagai obat, bukan penyembuh untuk hapuskan sekat. Aku memang masih di sini, namun dalam keadaan kacau. Alasannya buram, dan nelangsanya semakin dalam. Gundah ini tiada akhir, sunyi, sepi yang terasa, memupuk kekosongan dalam dada. Aku lemah, namun untuk dipermainkan aku tidak sanggup. Aku menolak untuk alasan apapun itu. Kehilangan memang tidak mudah ku terima. Melepas genggaman memang serupa petaka. Dan hanya tawa kecil dari kapal bisu yang membantuku bertahan untuk menatap angin yang sengaja kau tinggalkan. Dulu kita bahagia. Kita sering berboncengan untuk bercerita tentang masa depan bersama. Namun, kamu mungkin amnesia terhadap beberapa kisah tentang dinginnya malam yang tak memuat hadirmu di dekapan nadi. Aku bersalah, namun kalau aku pejamkan mata, kenangan-kenangan itu hadir, di mana aku tertawa ditemanimu dan menangis ditenangkan olehmu. Entah kekonyolan apa yang membuat Tuhan masih saja membiarkan manusia seperti ini bernapas di bumi. Aku sudah lelah. Ketika menyesap kopi di senja pun, aku tak kuasa. Laraku terlalu leluasa untuk menghadirkanmu dalam rasa. Maaf, akulah sosok pertama yang memutuskan untuk pergi, menerobos ruang kalbu, meninggalkan waktu, dan memeluk punggung sepi. Hahaha, mudahnya bagimu mengucap maaf. Padahal pagiku selalu terasa sempit, menyapa mimpi
menemui gulita sunyi, berteman gelap, dan bercengkrama dalam renung sesak. Aku telah melewati banyak waktu dalam ragam cerita bersamamu. Sejauh apapun aku melangkah, selama apapun aku berputar, tetap saja kamu pernah jadi bagian dari cerita tanpa bisa aku ingkari. Kamu tak perlu lagi menyapaku dalam kenanganmu. Rinai hujan sudah menampakkan dirinya, serta keegoisan telah menancapkan patoknya. Semua sudah berlalu, dan di September ini, kamu dan aku harus beranjak. Jika di dalam hatimu masih ada kesedihan, tamparlah aku dengan kenyataan. Aku pernah jatuh terlalu dalam, hingga aku memutuskan untuk tak pernah terbang terlalu tinggi lagi. Bukan urusanku, lebih dari siapapun dan di atas pilihan apapun, aku memilih beranjak dari singgasana pengharapan ini. Dingin menusuk aliran air mata, sudah tak kubutuh. Tapi kau tak akan bisa memisahkan bulan dengan sinarnya, manusia dengan harapannya, dan segala kegilaan yang memang bersemayam dalam jiwa. Cukup! Diamlah di perbatasan. Tapi tolong, jangan pernah kembali. Hadirkan mimpi yang tak kuingini, dan menghadirkan syair di penghujung benci. Pada akhirnya, kita hanya ingin seseorang memilih kita, membaca tulisan tak kasat mata, bermesraan dengan kebahagiaan, mengunggah dan mengetes derita di dalam tak dihargai serupa. Kamu akhirnya tahu bahwa dahulu tak bisa digenggam kembali, dikocok seperti dadu para pejudi, terlalu sulit mengulang kembali. Rasa kita patah Tersebab egois di dua jiwa.